Улаатарым буолла мин оскуолаҕа барыаммытын, кинигэни тэтэрэппин киттиппэххэ тутуоҕум этим. Учууталым кэпсээнин чуумпураммын истиэҕим, эҥээр ас дьиктини эбии билэн иһиэҕим. Оо дьэ хаһан улаатан оскуолаҕа киирэбин, саҥа суумка кыбынан ысыр да аайы сүүрэбин. Өскө наһаа баҕарыаҥ, наһаа күүскэ кыһаныаҥ, баҕарбыккын толоруоҥ, санаабыккын оҥоруоҥ. Мин бүгүн ситимин тууламмын, оскуола боруогун атыылыам, суумкабар букубаар уктаммын, үөрэхтээх буоларга кыһаллыам. Хааллара оонньуурдар, кукла, массыына, кубиктар миигинниин үөрэнэ барсаллар, үөрэххэ бэлэмнээх доҕоттор. Мы качались на качели, звали нас малышами, а теперь мы повзрослели и пойдем мы в первый класс. Я не погоди, было трудно и легко. Нас всему учили, и теперь мы Кыраай күндү ситими аны мин үөрэнэ барабын. Үөрэх кэм ортотугар сирдээбит ситимҥэ мин кэлэ туруоҕум. Ситимтэн толаммыт оскуолаҕа барабыт үөрэххэ эйгэтигэр маршруттан бэлэммин. Учууталбыт барахсан үөрэппитэ суоттуурга, дорҕооннору ааҕарга, букваны билэргэ. Суруйааччы учууталбыт фольклорга үөрэттэ, чабырҕах сытыы тылынан тылбытын, уоспутун имиттэ. Нойга дьалаттанан тарбахпытын эрчийдибит, эҥиэ ылаас кэрэни, бэйэбит охлол буоллубут. Тутулугун методистар туруорнулар, үлэ-үөрэх эйгэтигэр барыларын сомоҕолууллар. Айар дьиэ сүрүн үлэтин дириэктэр дьаһайар. Уһуйууар биһикпитин сырдыгынан сыдьаайар. Тамманныга чугдаарар чуорааны, мындыр өй суолугар сирдиигин, саҕахтан сапсынар сарыалын, сандаарар сырдыкка илдьэҕин. Усуон нэһилиэгин оҕолордоох оҕоҕун угунаҕын Баай күндү иһитиммит, анаскуога баабыт, биһиги уһуйбут кыһабытын, мосуоппутун куук аттыах Биһиги буолахпыт кэнэҕэс летчиктар. Учуонай бэртэрэ геройда поэта. Буолаҕым муоранан остуоҕа. Бараҕым айанныы тус илэ Булуоҕум, сир баайын булуоҕум, көмүһү көрдүөҕүм, трубка ыйыаҕым, дойдубун байытыам. Позвонит звонок осенний, позовет с собой ребят. Скажем школа. До свидания, малышок. Хотя мы рано утро, и придем уже сюда, мы светим нашу группу, не забудем никогда. Кырачааннарбытын Малышок студия иитиллээччилэрин бу үөрэх дьыла бүппүтүнэн уонна киэҥ үөрэх-билии аартыгар үктэммиккитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Наар эһиги түөккэ, биэскэ үөрэниҥ диэн алгыыбыт. Күндү оҕолорум, быйыл эһиги оскуола үөрэнээччилэрэ буолаҕыт. Онон үөрэнэргит тухары үрдүктэн үрдүккэ дьулуһуҥ, Үтүөттэн үтүөҕэ талаһыҥ, кэрэттэн кэрэҕэ тардыһыҥ, саҥаттан саҥаны сэҥээриҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Барыгытыгар доруобуйаны, ситиһиини, дьоллоох оҕо сааһы баҕарабын. Малышоктар оҕолорун, төрөппүттэрин бу үөрэх дьыла бүтэн эрэринэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт инникитин Үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри Кырачааннарбытын үөрэх дьылын түмүктээн оскуола боруогун атыллыырга бэлэм буолбуккутунан истиҥник эҕэрдэлиибин. Уол оҕолорбут удьуордаан туран олоҥхо курдук мындыр буолаар. Кыыс оҕолорбут хааҥҥыт тардан, эһиэкэй курдук элэккэй буолаар. Салгын куккут сырдаатын, буор куккут чөллөннүн, ийэ куккут арылыннын. Бу үөрэх дьылыгар билсибит чабырҕахтаргыт, истибит остуоруйаҕыт, олоҥхоҕут эһи сахалыы тыыҥҥытын илдьэ сылдьаргытыгар олук ууруохтара диэн эрэнэбин. Сахалыы сайаҕас, сахалыы өркөн өйдөөх, дьоһун дьон буоларгытыгар баҕарабын. Алгыс баһа сыаланна.